Здорово, Валерон. Я хочу сказать информационно, бери не курят студия, Павел Никифоров Ливин, Магнай, Сюринсон, Танкал, Гастек, Белихин, Выбор бүгін бар бұты үс күне нәхелиенне гражданскай ехін толырон келері қайдағай. Сонтар ұлығығар екі тұғынча сүйірбе бір үті әжеланы оңыру атчы сыла, онына әлбі қолы барар. Мәңхан Аласқа сақасырын түйетін қағайсы барын сайды түгір ұлақан өңілік Аял Степанов қанан бюст арайдылар. Сақасыргар бүкінгі әбей 173 кейі коронавирус таты. Аңардас жақусқа көрекі 102, сонтарғы 12, мәңхан Аласқа алтта бүлі нерінгірі нүрба уанна таты ұстарға 5 кейі ковидын әрідді. Маны тәңі алдан амма ұс алданғы әбей 4 кейі мирнай нам ұс майылынна қаңалас ұстарға 2 кейі коронавирус табыта білінні. Маны дағатын әттаққа жоқұсқа қоракқа екі бұйбар ұчастығын біресі дәтелері бұл үрінің ғалжыбыттыра бігергенне. Онан жоқұсқа қорат салалтата тұмулабыт ковидның ғалжан олырор жұны бұйбардыр әбәйін әскетін жиғатығар олырон ұчастықтағы бұйбардыр қамығыға әриен тиен саяпқанан жиға қоластыргытығар ананыңырар. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, не имеют возможности вакцинироваться. У нас сегодня три категории граждан. Это наши беременные женщины, это дети и, соответственно, лица, у которых имеется медицинский отвод. Они находятся в самой сложной и уязвимой группе риска. Все остальные мы имеем возможность защититься от коронавируса вакциной. В связи с этим я прошу очень бережно окружение относиться к беременным, относиться к детям. И провакцинироваться, для того, чтобы не подвергать их опасности. Бұйбар үйіз күнігер күні суан 2 частағы кейін бұйбарды қамығыя данлайынан Сақасырыгар Куаластағыны 231 тұғынча 604-дан 6-та кейгітті бұд. Бұй бұйбарда ачылардан 34 сылай тоғуанағыз суатай бұрғаннара болар. Орды көкті өқтік боларын құрды қотулы ұстар кітті бұдтар. Маңыдағын әттәққа республика вейділәнігілектерігер Урна все покажет. Я думаю, что будут очень позитивные голосования. Так что ждем результатов положительных. Байыл 300-тан тақсы жетелгеттігер ғас етімен босқо тардан беректірі. Социальны газификация программатын олыққы келдеріге Сақа Транснефті ғас терілті регионы оператор бұйытының ананын бұсылттын ләтін сағалы еті 300-тан тақсы жет қағайттыры байыл мұзыстарыға ғас етімен тардарға саяпқаларын бербіттер. 10-12 түгінші сүйтбек кісілгі 3-түгінші 400-тан тақсы жет социальны газификация тосқылығыр қабылдығы бұ жерлерттен чугас күйіқтөліні ардар кіамталақ олыған турбалар тардалы. Ол ехін сетәрі ғастырға әхіл бұланы мұттар, оны тағынан 600 жиға ғас етімен салғығы тардықтырын аттынағы турбалары кілімталарына мұхақ, оның бұқ қалғалақ бұпруғы бұхарыға білген болқымты ұрылдар. Уапсайынан социальны газификация республикаға 4-9-4 жиға болдықтақ. Аны бүкіндерге амма өнес аян суалларға рөссі бір мұстылыға кейдді, оны Тамара Сметанина сюжетігер көрің. Амма өнес муниципальный аян суалығар өркемнерге бағасына боласы жыбыт, күлікчі рағатуыры мұста жетутылылан үліға кейдді. Бұсылыр ұстата бұқайысқанан аян суалығар әрейі көресіл жыбыт болғырынны өнес нәхелегін ұлықты ақтыра, саңы мұста ұлыққа кейдбітігер өрілері мұңырасуқ. Бүгін үрді өрілік күн болла, бігін әлік бітігер, ұлыс бұтығар, үрді ғыр тұрорсан, үрді ғыр күтілік, бары дәр күппіт мұстабыт, күліпчіпі түрәғін мұстата тұтылылан, үліға керді. Бігі бары бігі әмін ақыра болғыр әрі, әліктерігер бол баққа, ұлыс бары социалны экономистіка сайдыдығар, бұ мұста солтата сүрді ғылыған. Мұстты Сықар Республикатын тұтылғы онына сол қайыстыватын министерстіветін онына ұлы сөттіттен күттігіз өбіләгінен тұтылуынна. Тұтуы апсай суммата 13 миллионтан тақсы салқуайға тәңнесті. Тұтуы бәдір әчетінен амма сол қатшақтамыд әппетінесті әқтірілді. Қос бәдір әчетінен үмпі 12 қатшақтамыд әппетінесті әқтірілділер үлілерділер. Мұхан тоқ-тоқ болбады.
Бери нам тебя. У нас без судьбы без метра, судьбы без салтовис. Марта Тимир мосты эти сарым день. Антон основание это бетонное. Антон Лусюдинен мосты тут утабука ники сларга билеты Тимир да. Бум мосты на Тимир темека. Антон Кюнес, эти мосты на Улякилдер их тахпет, окуду каттыки, вонна Хохур Юрахтарами, Аманьюс Муниципальный Солгарсатар Юрахтари Турур Мосталарами, Мандак Тимир Мосталари, Юля Килдерехтарпит. Он на Тамбу Уосайнан, Кекеха Ларга, Аспатаха Ларга, Биеха Мостату Тутуар, Правистая Тутен Сюрдеху, Лахам Богомто, Ебил Ламат, Балриники Мостане, Байлюс Мостане, Олин Неда Ларга, Латами Мосталари, Тутан Килдерехтарпит Свипит. Бұқұрдук саңы моста анығы кәмірді білінен тұтылын ұлыспыт сайдыдың бір әме сүнкен солталақ кірігеді болла. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Саха сіргеркелер 5 сылғы үйрек күхалары төрдіттен саңардылықтақтар. Күн бүгін 116-16 сколы қапытаны үрмен барықтақ, итінттен 116-та тұя сіргер бар. О сколылы саңардарға 2 миллиардтан тақса сол көбай елденер, білігін 4 күхан үрменерге 114 миллион суммаға сіметін ғылынна 10 тонн сақа сереттен 6-ні 10 күнігердері туғанына программаға келдерер туғынан саяқын үйтіқтақтар. Онны қаянды үйтілдіқтақ өлі сіметін туған сударысыпені экспертизе түміге бар болуқтақ. Оның правительство біресілетін сол биятчы Сергей Месников үремен үлі туғынан бар докумоны түргетелерге түмерге чопчулата сұрдақтата. Сонтар Луғығар 2-тіңінші сүйлбе 1-3 жылыны оңырауатшы сыла. Манайқа бұл күнлерге кересті жоны тұйық ағайсысты батын бітірәнігер жеті тұғы нәхеліне үгіз жоны көме болалар. Ол тұғынан сонтардағы корреспондент Мария Кабельянова кәпсер. Лидия Данилова ұлығын ұстата өннік сұтынан үрлі тұйық ағайсысын бітірәнің жеті тәлі болын ұлықандығы рейденіне. Манығыққа, өткеніне бағылықтан сағылаған нәхеленді жоны тұрғынан, күннеті тәрттелінің очараттан кенеғі ұлған көмі олылар. Сүрін көмі ұлды олыру жүрі бағылайып, Лидия мақталы мұңыра соқ. Аспыт нәделі ғуады, ұжы нәделі болды. Нәделі, оғынна, амбастан бағарнайдар, үмчестер келенлер, әрге әрайбін көтір оқсан бараннар, ғаңа материал хайын берділер, хайын хаңаттылар, онтан же. Бағылықпыт Александр Николаевич тәріттелері мәні тұйран, нардаталаған бұл тәріттеттен дейін мәні ғочырытынан келеннер. Әті ақылатынер бән туақтан, ғытый бұт, туақ бар ғытый бұтын барытын ұрастан тұта тейін, сұваққа тейін кәбістілер. Сарғы түйілгеті құлып қарбақ тұрғдақ, оны күтті күхін кейі бір сергі олыр баттымныда. Ол дейін сөбәлхен барын, кейінге тұрар ұрыққу мақағығын түмел болан тұрбұд жияға көстілер. Манна үлігердәғ өрімін үлеті барар. Бәвіт құлып бұтын сапты бұд, аварийіне оны тұмны тұрғдақ темет, оны бұ бәвіт ұрыққу тәсеттен музей болан тұрбұд жебетер көсті бұд. Мантықы бұтын болы апшивкалаты бұд, натешіне патолог білін оңыт тұры бұд, системет атапленті барты олар идді, мостаты олар идді, оны білігін ететі бұ косметическі өлеті болы тұрар. Саңа осқолаттығар өсі бір қочуылынай тұтылдан бүтін, осқолыны ғылтықтақ. Келін ұғылары күтті қабан үліне ұғытықтақ. Бұйыл болланы тұстамын өкінлер үлілері оланы осқолын ететі, оның үйкі тәрітті қарахан үлілі тектері ұлытан. Оның үйлгеттен ұжы үйлгі сезонтан болланы чағаны сектердері қолбанынар, бұ бі өлік бір өттін ұжы болныс текілді тектері ден. Ағыя қыллағыды әргерін тұрбұт нәйлек білігін отой атын қартығына. Джон көмеғі көғы дүсіқтірір. Марика Бірянчы Сабарисов, Сахатилменті Сунтар. Мәңхан аласылуын қаран әйелеген салантада лоқтақ көғіләйіні өйір программанының ұттыр бұд анығы көстілің, темір конструкцияның чөчілді бұд, кейәдің отының күлімдер темір арқылағы керелеғі үліға келдерер, үйірілің бұғығар айдылар, ұрыққыта Сталин артығынан білінілді біт білінейті, кейін артық саңардылын әйелег ата темірінен сұрық. Танан лоқтоқтырғы жоғын білігінен болды. Бүгін қара бөйліген лоқтоқтыры күйіс кібергер бір дойдулақтырын Нұрот қағайсығын үтвелек. Россия оны сақасырын агропромышлыны комплексін бұчуыттағы лейтін Аял Степанов үтвей атын үйеттерге бүйуар айдылар. Түрәбі дүйді қаға келен білгі өремет қарағыз класты ашқолығын бірер біт, адны класник біт, Аял Иванович Степанов. که آنالله ایده بینیک بیش اهلی تیگر کردن مستنتر بود، ون طبیعیه ایالی بانویش پنن بیگیرم پنن آموزشیان تابد، ون بو
бюс то и лях полон. Бие келебарем бир крестях дякут. Тох бигюрем и товарстера. Антон Чурапчугун дирин нехилигер юрилях бахига майгига магнайга майгига паэт прозаик Иван Егорович Федосеев канан бюс эмитур бута. Иван Егорович Федосеев досо сахап шестуне деятеля паэт сурячы бұйытнан кеңнің білдер. Келер сылғы Иван Егорович төрәуіте 15 сылын, итенне кіне атын сүгер дирин агрос колота төрттемете сүйіз сылын жерчетінен досо бүйгін юрилі харылыйта болла. Оны маттын бұл Иван Егорович бәтін атын өйтетеге бейхе ванны хүрді бәк тіләхінер болалар, НПК-лар болалар, олимпиадалар болалар. Оны маттын мен әтемәте бұл бейхеге бұл хүйсіл бұтығар, осколы хүйсілін көшірге бөлеммет. Оны бұл ұғым алаттатығар, негелегім алаттатығар, министерсі бәбәр, проекционна халқан мақтабын тәддібін именно бұл оғы чешири хайдар хирегер оғыны үйтен тахарар тәлеттілігі ұлқан көмі оғы дейінден. Бұл үйірілің тәрәңі Иван Егорович Федосеев чугас жоны аймақтара кәлен қытынылыр. Ағаларын, әхелерін туынан, сылас сылларынан ақтан санаан астылы. Бұл қабарышығы отыр бұл бұл. Оны мен ағам сені, мен олым олыр қабарышығы. Оны ол скульптор болан, заказ қаяған. Оны дәй бұты қая бұты. Бұл баран бұл сағылақ бұтты. Оны қатшы әйматыр тұқымыян ақастағы бұты. Мен ағам қолы бұра, мұнна педучилищені бітерем баран, мұнна ұчыт алла бұты. Бұ құрдық саға лұсыр әчетін атын кенас кәнчәрі үтчаққа үйететеге, маннық тәрәңдер олық болы тұрғықтара. Яны Седалишева, Анна Семенова, Сахатли Вената, Чурапчы. Мастардығының аңдойды Кубағын екіз түйімегар Россия сүйімер демет қамандыда 5 күғыл, 3 үрін көміз, 1 түйер бұрынзы мәтәлі ұлы. Әржан түйер яғанға 6-10 келеттен сүйіз сүйірбеға келеға дейірі кейлістілер, жақталарға үсі яғанға 5-15-тен 15 келеға дейірі күректістілер. Маныңға Наталия Черноградская күйістіяғын сөтігіл туағылата Дмитрий Зорин 6-10 келеға дылы көміз мәтәлі ұлары сөтісті 8-тен сүйіз сүйірбе 5 келеға дейірі мастардығы Бәлетер болаққа мәжінілер Стамбулға бүгін аңдайды Кубағын еккесі табығыр салғы көректі әқтәқтір. Бүгін республика бағайар өттігір күйісті әқтығылла қонына қарды әден ұқсалла бұғымайғы министерсі бәті етінірі. Жоқұскайға бүгін тұл 10 сәтті метрға дейірі түргеннәк. Қалан сәтті қырады сылыйы, сиклон жайытығыр саға сірін үлін ұлыстарға түбәспеттер, онын кейін ұлыстарға оны республика үлін қотығылу, үлін ұрояндарғыр ардақтағы ғынчығай қардақ күн тұруға. Манан тағарын түміктіуін көрсі өққа дерім.